Maiv Tooj, pw kiag tso. Niam laus, ua cas koj sib pw xwb na? Sawv, sawv los wb mus teb os, lig lig os. Sawv los mus teb os, cas lig lig lawm. Pais teb, nag hmo pais teb los sab sab mob mob ib ce li os. Twb lig lig, wb mus teb mas. Mob ib ce dhau, koj zuaj kuv ib ce os. Ua yog, kuv los twb nkees thiab. Tsij sawv los wb mus teb xwb os, tsis xav zuaj li os. Cas nej niam hluas tseem tsis kam zuaj, cas noov tsis tuaj, mob ib ce kom noov zuaj ib ce ne, mob ib ce dhau. Tshav ntuj nrig, hnub no tsis pom qab mus dab tsi li. Kuv sim mus saib seb kuv tus Maiv Pluav puas nyob tsev os. Ua cas qhov rooj qhib lug xwb ne? Pw tib pob, tib kuam dawb paug ntawd xwb sav. Tsaug zog lawm sav. Pluav, cas tsaug zog luaj. Os, koj tuaj los Noov? Es koj tsis mus teb los? Tsaug tsaug zog thiab tsis npog pob tw kuv pom tag. Hnub no mob ib ce tsis pais teb os. Maiv Pluav, koj tus niam hluas puas twg na? Xyov as, puas tab twb zaum ntawd ne. Kuv tuaj qhov rooj qhib lug xwb yeej tsis pom nws nyob hauv tsev no li as. Kuv tsaug tsaug zog ces kuv cia li tig tom no tsaug zog xyov nws pais twg as. Mus teb os. Nws tias kom mus teb no, tab mas kuv mob ib ce kuv kom nws zuaj na, ces nws tsis kam ces nws pais. Noov, koj zuaj kuv ce os. Kuv puas paub zuaj, tsam kuv zuaj tsis raug qhov mob mob lawm ne. Paub kawg mas, kuv mam li qhia koj zuaj na. Zuaj zuaj mas, kuv tsis paub koj qhia lawm. Kuv zuaj. Ub, tej tiab no pub nram no ntses tsis pom qab tseg tas os. Mob ib ce zuaj ntawm koj rau nram no. Pw khwb tsw zoo zoo mog. Loj dhau, xyov tsis paub tias yuav mob ntu twg li os. Mob nruas no, rau pub nram ncej puab. Li no. Zuaj lawm nram plab hlaub thiab zuaj nram hav. No thiab. Zuaj ntawm koj nrad, zuaj tej plab hlaub koj qhov tag thiab. Nram no kub kub. Tsis kub. Ub, nram no zoo zoo zuaj yom. Li no xwb los? Zuaj tsis tau li os. Cas koj pheej tsis zuaj li na, zuaj mas los mob ib ce. Cas koj tsis tsuam twj ywm a? Es twb tsuam ntev ntev ne. Koj tsuam li ntawd xwb pov khawv los. Yuav tsuam tsheej hnub tsam koj tus niam hluas los ces hlais caj pas. Pais tsev koj. Tso los los siav mas mus mas, los lub zos ntaug tas li os. Ua nyuag koj nim ntaug tag thiab. Tsis mas, Yus es nyob twj ywm xwb ho luag siv dag siv zog tshee li tshee, cuag ua neeb nkim hiav xwb. Sab npaum cas ntshe tau mus, wb tseem koj tus niam hluas los pom ces cem wb thiab ces mus ib ob hnub mam rov qab tuaj dua na. Ib npaj rau. Yeej tsis xav sawv tab sis mas tas koj tus niam hluas nyob nyob toog tuag no ces xiam thaj thiab. Pais na. Pais koj tuaj. Niag Noov ntawd mas tos lawv muab tis niag npe hu ua Noov no los phim niag npe hu ua Noov no. Cas niag Noov ntawd xav xav ib ntsis cas ne. Ua ib teg sib tsum lawm, yus xav ib tag kis, yus tseem xav xav sij mus tsev. Kav liam mas, pw tsaug zog xwb. Rab niag taus no cas hle li hle xwb, yuav kho cas thiaj li zoo tsis hle ne. Twb tau tawv nyuj thiab los cas hle tau thiab tiag. Rov tom no. Tuaj mas no. Nyob tsev rab niag taus no coj mus twm ntoo na ha. Twm ntoo coj los ua txiag thaiv cooj qaib tod na. Niaj hnub los koj tsis tau twm os, tseem kho xwb os. Yog tseem kho xwb no ces kuv coj koj mus tham hluas nkauj na. Kuv txiv lawv mus tom vaj xwb, ib pliag lawv los. Tsuag tsuag li li os. Neb mus dab tsi na Maiv Pluav? Nyob zoo. Nyob zoo, neb tuaj los? Tuaj mas. Wb tseem pais teb. Teb na. Tsis yaum wb tab tom tuaj xauj saib neb puas nyob tsev na. Wb yuav pais teb ha, es neb tuaj pais dab tsi no? Tuaj tham neb os. Tuaj xauj saib neb puas nyob tsev. Neb mus teb no puas kam wb nrog neb mus teb thiab? Wb kam mas, yog neb tsis ua tsi ces neb kuj tuaj pais teb yom. Mus teb mas los yom. Pais yom. Peb pais yom. Maiv Tooj, tshav kub dhau mus. Nej thaj teb nyob ho deb. Deb mas tau teb os. Puag nraum roob puag nraud. Ub, ntshe thaj tid no yog. Ub, Maiv Tooj laj mus txog ntej thaj teb no. Ub, niag thaj teb no mas deb thiab nce toj no, hnub es nplej ntshe muaj ceem heev yog. Wb so no, Npawg Noov thiab Maiv Pluav, peb so no ntsia mus teb os. Ub, neb tsum siv so lawm koj los? Wb mus puag tid, wb mus so puag tid tos neb. Ua ntawd mas Npawg Noov thiab Maiv Pluav, neb mus so puag tim qhov ntxoov tid tos, tshav kub kub ces Maiv Tooj wb so qhov no ib ntsis wb mam tuaj. Maiv Tooj, koj nyob ntawm koj, kuv dam nroj no los puag wb zaum wb mam pais. Cas no twb tau zaum lawm Maiv Tooj. Maiv Tooj, tshav kub kub ces wb so ib pliag peb mam pais yom. Ua li Maiv Tooj. Maiv Tooj na, tshav kub sab dhau, wb so no ces ua no na, tuaj tsis tuaj los peb twb tuaj teb twb muaj khub ob leeg no, ho nkawd, koj tus niam laus Maiv Pluav thiab npawg Noov nkawd twb ob leeg ces ua no na, tuaj no ces thov kev hlub ib npaj. Kev hlub dab tsi na? Kev hlub ces kev hlub xwb mas, koj yeej nkag siab poj niam thiab txiv neej ces kev hlub no ces qhov zoo zoo ces kev hlub xwb mas. Kev hlub ces tsis tuaj mus teb no ces tsis yog kev hlub no mas mus teb ho kev hlub ces txiv neej thiab poj niam Xub ntiag sib npuab ces kev hlub mog. Wb twb so ib pliag no ces hws twb qhuav ces pais nrad ces muab qhov tom cov qab ntoo tom kiag xwb. Tsis mus tsuag tsuag xwb, tsam nkawd laj tos wb ces nkawd cem na. Es koj lub kawm. Maiv Tooj, tom no xwb. Mus nram niam laus nkawd xwb. Niam laus, koj tus niam laus Maiv Pluav thiab npawg Noov nkawd twb so puag tid, twb tsis pom thiab, nkawd pawv yaj. Tom no kiag xwb. Maiv Tooj, fab luaj no. Fab luaj. No kiag xwb. Tej no neeg pom na. Pw yog. Nram nroj yog, nram nroj puag kiag ces wb mam pw kiag no tag ces pais. Ib toob ntawd mas ua cas coj yus tuaj ua txawv tag npaum no lauj. Tuaj luag xav heev na. Maiv Tooj, pw kiag tsuag. Tshav kub mas sab tas tas li Maiv Tooj. Tsum tsum no. Cas kua qe los tej ntawd tas li na. Twb yog wb ob leeg li ntag. Toj qaib thiaj los qaib tsuam qe thaum twg ces kua qe yeej kawg tawm li no tiag. Pom npawg Toob nkawd tuaj li. Tej no kuv li tsis tshua zoo so thiab, mus so tom na, rov qab mus tod. Nkawd tuaj no nrov ib yam hnov kawg. Tsis fab, kuv ua ntej koj los qab xwb. Nkawd tuaj. Tsis ntshai. Tej no muaj hav zoov thiaj li txias ho, av kaj thiaj txias ho. Ces tom no yuav nyob tsuag tus niag raug txim nws ev raws lub kawm zaum. Es zaum ib pliag ces nkawd tuaj ces mus mos. Maiv Pluav, hnub kuv tuaj tham koj tom tsev yom, hnub ntawd mas tos ib nyuag pliag xwb los ntshai koj tus niam hluas los pom lawm. Ces twb tseem xav nrog koj pw no mas ntshai koj tus niam hluas los pom tsam nws cem thiaj los tsev xwb. Tam no mas nkawd yeej tau tuaj, wb mas tau heev pw no no ib chim mas wb mus. No tsuas. Ua cas tsuas na? Nej yog txiv neej xav xav ib ntsis xwb, peb cov poj niam yog tias tau ua ces xav kom ib tag kis li ho. Tej no hav zoov hav tsuag tam no yeej tsis muaj tus twg tuaj pom li mas, wb mas nuam thaj hom khaj thaj tsam no du tas li yeej tau. Zoo siab os. Li no xwb. Ua ntev los cem, ua luv los cem, peb cov txiv neej tus neeg cem tas li xwb. Ua ntev os, niag zoo ntawd xwb. Cas yus tsis tsim txiaj yus, tus tuaj khau tus tas no tus tsis tsim txiaj thiab no tiag. Cov poj niam mas, tsis tau peb cov noov me me no li. Tshav kub luaj Maiv Tooj, tsis hnub no kuv nrog koj wb mus teb thiaj tshav kub los. Tshav kub xyov nkawd ua ntej los nkawd lawv qab li os. Tshav kub, kuv dam nrog wb zaum hauv no ib pliag tos seb nkawd lawv qab los nkawd ua ntej wb mam rov qab mus yom. Hnub no mas thiaj txawj kub tiag tiag. Maiv Tooj, wb ua ntawd rav na, tsis tau nug koj, thaum ua ntawd puas zoo koj thiab? Zoo tshaj plaws li os. Los, koj na, kuv xav tias ntshe me loj loj li ko ntshe khoom mus ua nqaij tag no, neeg los loj khoom los loj li thiab. Ub, hais tsis loj na. Nej xav tias peb cov loj loj rog rog no ntshe nkaum tag ntshe ntev no. Peb cov no mas loj qhov twg los qhov loj, qhov twg qhov ntev ho. Koj tub neeg mas tsheej li dos ne. Yog mas. Puas zoo siab na? Zoo mas. Maiv Tooj na, yog koj txaus siab rau kuv tiag no ces wb sib yuav yog lub hlis tom ntej no yog. Koj zoo ua noj tag npaum, xub ntiag sov tshaj plaws. Ub, cas koj tus niam laus Maiv Pluav thiab npawg Noov nkawd lawv qab thiab na. Npawg Noov, cas neb twb tias neb ua ntej no ua cas neb tseem lawv qab no, neb mus dab tsi no? Yog na, Maiv Tooj, wb tuaj ces kev du lug xwb yeej tsis muaj qhov zoo zoo li ces tuaj nrog nrad tsis pom neb tuaj ces sab dhau ces kuv thiaj hais Maiv Pluav tias kom wb mus nkaum tom hav, ib nyuag pliag tom hav zoov tod es neb tuaj mam los, wb mus nkaum deb zog es neb tuaj wb tsis hnov. Ub, npawg Noov na, thiab koj tus hluas nkauj Maiv Pluav neb na, ntshe neb mus zom zeb tua coj puag tom tej neb thiaj tsis pom wb tuaj xwb. Tsis yog li mas yog neb zaum ntawm kev kiag mas wb tuaj wb yeej pom neb kiag thiab na. Ncauj ntau ntau los ces nim hais ub hais no. Mus qhov twg kav liam nyias mus nyias mas tsuag tsuag peb mus teb os. Peb tsuag tshav kub os. Tshav kub peb mus tom teb mus so tom tsev teb thiab muaj dib mam mus yos dib noj tej ntawd thiaj daws nqhis os sab dhau. Hnub no mas tau ke tshav kub tiag tiag. Nce toj tas npaum no thiab, tshav kub thiab tsis muaj zog li os Maiv Tooj. Kav liam os, twb muaj muaj khub ib leeg tug no, ces kub npaum cas los pais os. Yog Maiv Tooj. Maiv Tooj, koj mus dab tsi? Tuaj sav tau. Tuaj. Ntxhua khaub ncaws na. Khaub ncaws. Txhob maj, nqa koj lub pob tawb khaub ncaws cia hauv tsev, kuv nrog koj nyob ib pliag koj mam mus ntxhua khaub ncaws. Ub, li ntawd thiab. Tsam ib chim khaub hlab tsis qhuav ne. Ub, tshav ntuj npaum no cas tsis qhuav na. Ib pliag zoj, kuv nrog koj nyob ib pliag zoj li os, 5 nas this 10 nas this kom kuv zoo siab xwb ces koj mam mus ntxhua khaub ncaws ces coj los ziab ces qhuav mas. Maiv Tooj na, txij li kuv paub koj los thiab nrog koj tus niam laus Maiv Pluav neb mus teb ntawd tas los es kuv cia nco koj na. Es kuv tuaj npaj no na, yog kuv nco koj dhau, nyob tsis tau kuv tuaj, koj muab rau kuv ua no ib npaj tas ces koj mus ntxhua khaub ncaws. Ub, tsam niam laus los pom ne. Tsis pom li os. Niam laus mus dab tsi na? Tsis laus, tsis teb los. Ne mus teb ces ntshai thiab, es tshuav koj ib leeg nrog tsev xwb. Ib leeg xwb mas, tab sis niam laus twb mus ntev na, niam laus los na. Tsis los, tsuag tsuag ceev nrooj, hais koj tsuag. Maiv Tooj, puas zoo koj? Zoo tshaj Maiv Ib thiab. tshav npaj thiab. Npaj no kuv zoo tas tas, cuag tsoo qe xwb. Koj puas zoo siab? Ces twb tuaj tag li, pais tsev. Koj mam mus ntxhua khaub ncaws na. Sib ntsib dua na. Pais koj tuaj. Txiv neej mas tuaj tsis tau yus mas tsis mus tsev li, yog yus muab rau tag mas mus tsev kiag. Yus tsis muab mas ntshe zov yus ib hnub los zov li. Hnub peb mus pub tom teb na, los kuv cia nco Maiv Tooj, koj puas nco npaum pluav? Kuv nco thiab tab sis mas nco tsis tshua heev thiab. Los tsis koj mloog tsis laib qhav os, thaum koj tsis tshua nco na. Kuv yeej mloog laib thiab tab sis mas muaj muaj qav muaj num lauj. Kom xav ntsoov qhov ntawd xwb na. Yus tsis xav los yus tus kwv xav ntsoov ces laij ngas rau yus lub hlwb ces yus lub hlwb ho tsis xav ntsoov los mas. Luag tias txuag zam zam tshiab txuag siav siav ntev, txuag ces na ntuj twb tso yus los ua taw tseem txuag li cas lauj. Tso yus los ua taw ces yeej meem ua taw koj thiaj tsim nyog, koj tsis ua taw ces zoo li os tej npua koj tseg ua noob yog tsis tshov npaum li ces lawv muab tua noj muab muag ho. Ntuj tso yus los ua taw, yus ua taw ces ntuj hais tias tus no ua ua tau taw no ces ntuj tsis coj yus mus yus thiaj nyob puv 120 xyoo mog. Plab o koj laib yuav, plab o ces yuav kiag thiaj li tsis laib tuaj no mog. Pais, wb mus no ces yog kuv tus nyob tsev no ces koj coj nws mus nqa dej los yog mus dab tsi tom tej na. Ua ntawd mas. Tes kuv xav ntsib nws heev no. Ntawd pais. Tus nyob, nyob kawg. Maiv Tooj neb nyob xwb los Maiv Tooj? Nyob xwb mas, neb tuaj los? Los hauv tsev no. Los zaum no. Koj zaum ntawm koj tus na, mas no. Cas neb ib viv ncaus los zaum ua ke, neb khav tsis? Neb tau nplooj hlub kuv tsis tau tuaj nco koj kawg tiag. Txawj dib kuv, kuv mas lub siab lub ntsws mas dua rhe rau koj xwb. Yog kawg, kuv los nco koj heev li thiab. Thiab na, tsis paub hnub wb mus tom teb tod los ces kuv ces yuav ua hauj lwm tsis tsheej li ho, puas toob yom? Yog kawg, wb mas nco neb li wb thiaj ua ke nraim no ntuj tham neb xwb. Ces hnub no neb nyob tsev xwb neb tsis mus teb os? Wb tias tseem mus teb no tab sis koj tseem ntshav kuv kuv nkees mus na. Los ces hnub no neb nyob thiab xwb os? Hnub no wb nyob tshav kub kub tag zog li. Yog ntawd coj koj tus hluas nkauj mus, neb mus zaum nraum zoov los yog neb mus nyob qhov twg, rau qhov kuv nco nws dhau, wb thiaj zoo sib tham. Ua li mas, xav tias sawv daws nyob no xwb mas tsis kom nyob. Maiv Tooj, wb pais nraud nkawd thiaj zoo tham lus seb, koj niam laus nkawd thiab kuv tus npawg Noov nkawd thiaj zoo tham lus. Nyob ua ke no xwb mas, nraum zoov tshav kub kub li os. Wb mam mus nyob thiab qhov ntxoov ntxoo li, wb nyob no ces nkawd tsis zoo tham lus. Yog npawg Noov tham nco ces tsam koj hnov, ntoo neb hnov. Koj tshaj os tus tub. Kuv tsis nco koj li mas. Pluag, xauj seb npawg Tooj nkawd mus puas deb os. Tsis pom nkawd nyob nrad. Xav tas mas wb nyob tom no na. Ob tias thaum ntawd kuv tuaj koj pom koj pw no na mas kuv yeej tuaj txog ntua xwb yeej xav txog thaum ntawd li na. Pw tom no. Muaj zog luaj na, txaj twb dav thiab tsis txaus wb pw li os. Pais tsev koj. Tau los ne. los koj pais tsev ntej mas. Koj los mas. Tub, los mus tsev os. Tiag los, los kiag mas. Ub, cov mus coob lawm. Los tau mus tsev os. Mus tsev. Mus ntev luaj lawm. Ub, tshav kub wb tseem mus zaum puag tom qab ntoo tod sib tham sib tham txaus wb mam los a. Ub, wb mus tsev na. Ob peb hnub rov qab tuaj dua. Tub, tub, pais neb tuaj. Maiv Tooj, wb pais tsev os. Tag kis los yog wb khoom no ces wb mam rov qab tuaj saib neb. Ntawd na. Ub, Maiv Tooj, neb pais qhov twg na, ces neb pais ntev luaj na? Wb tham ua si tom tus niag hav ntoo tod xwb. Ub, pais ib hnub no diam los wb yuav mus nrhiav hauj lwm ua. Tham tsis txawj tag li lauj. Ua cas tau peb hnub no es kuv nkees luaj no ne? Cas noj tsis tau mov li thiab. Tsis yog tias Toob sij ua ntawd rau kuv ua me nyuam thiab cas ne? Maiv Tooj, nyob zoo, tshuav koj ib leeg xwb los? Nyob zoo mas, koj tuaj los? Tuaj. Maiv Tooj, tshuav koj ib leeg xwb los? Tshuav ib leeg xwb mas. Nws los mus teb, tshuav kuv nkees kuv nyob hauv tsev xwb. Cas koj nkees, muaj mob qhov twg? Tsis mob qhov twg thiab tiag, tab sis tau peb hnub no nkees nkees tag zog. Nkees koj tsis kom niam thiab txiv lawv ua ib thaj neeb kho koj saib koj a? Ub, xyov, niam thiab txiv los mus pw tom teb tas li xwb, lawv twb tsis los tsev li ne. Ub, lawv pw tom teb tas li xwb, kom lawv los ua ib thaj neeb kho koj na. Kuv twb ib sij ua ib thaj, ib sij ua ib thaj kho koj, thaj saib los ua thaj kho los kho na, mas kom niam thiab txiv lawv los ua ib thaj neeb kho koj mas seb koj puas nquag xwb a. Tooj, kuv hais tsi koj yom? Hais laiv mas Maiv Tooj, hais tsuag. Koj sij ua ntawd rau kuv, sij no nkees nkees noj me nyuam xwb. Kuv yog a, ntshe koj muaj mob qhov twg xwb, peb niam qoos mus ntawd ntag. Ntshe yeej yog li xwb, ntawd ces kuv yuav koj xwb. Ub, koj yuav kuv? Yuav li, wb ua li ntawd xwb thiaj li zoo. Yuav kiag yog yus tus thiab yus li ces tsis haib ne. Yuav xwb, peb muaj me nyuam ne. Yuav xwb. Yuav los yuav mas, yuav kiag mus thiab ua ywj siab yog. Yog koj muaj me nyuam tiag ces kuv los kuv yeej zoo siab hais tias kuv yog txiv neej yawg thiab qoos tiag. Pais, pais kuv pais, ces koj ho rooj, koj ho rooj pais. Kuv los kuv yeej xav tuaj, yog koj kam yuav ces kuv yuav kiag koj. Tab tom koj hais tias muaj me nyuam koj yuav kuv thiab no ces kav xyeem kiag no xwb a. Hluas, koj tab tom mus tsi a? Kuv tab tom mus nqa dej na no. Ub, koj tab tom mus nqa dej. Txhob maj mus, ib nyob ib pliag kuv nrog koj mus nqa yom. Thoob loj loj hnyav hnyav kuv pab koj nqa thiab lauj. Ua ntawd tau mas, koj nyob no tos kuv pab nqa tog tuaj zaum no. Koj tuaj mus ces nqa tog tuaj zaum ib pliag koj mam li mus nqa dej. Nco nco koj zaum ib sab na. Pluag, koj tus niam hluas mus twg na? Ua, tsis, niam hluas nyob no Maiv Tooj na. Cas hnub no tuaj tsis pom Maiv Tooj na? Ub, koj niam tsis paub ntag. Nag hmo es kuv tus niam hluas thiab koj tus npawg Toob nkawd twb sib yuav nag hmo. Ub, es koj tus niam hluas thiab npawg Toob nkawd tseem sib yuav na, yog thaum twg cas kuv tsis paub na, nej tsam Toob no cas tsis qhia kuv li ne. Tau poj niam puag saud lawm, nco qab kuv yeej tsis qhia kuv paub li. Yog kuv txhob tuaj no koj kuv yeej tsis paub li os. Yuav nag hmo. Yuav nag hmo, npawg Toob yeej tsis qhia koj. Thaj qhia li os. Ub, koj tus niam hluas Maiv Tooj thiab npawg Toob nkawd sib yuav lawm ces wb ces ntshe kawg lwm xyoo lawm xwb lauj yog. Ub, wb ces ntshe kawg li kom ho. Nkawd qhov sib yuav ces yog tias koj hlub kuv tiag na, ces lwm xyoo wb mam sib yuav xwb os. Maiv Pluas na, hauv lub siab ces xav tias koj yog niam laus ces thiab wb los yeej xub tham nkawd thiab ces cia wb yuav ua ntej no, tab sis mas los nkawd ho xub yuav ces wb ces ntshe kawg lwm xyoo xwb lauj. Nco nco koj los ntshe yuav tau niaj hnub rov qab tuaj zov koj li qub xwb lauj. No, ntshe yeej kawg li ntawd xwb. Kawg li ntawd rau qhov tias Toob nkawd yuav lawm ces wb ces ntshe tau niaj hnub ua nkauj ua nraug no, sib zov li no lwm xyoo wb mam yuav. Yeej li ntawd xwb no. Kuv hais tsis koj yom? Hais mas, tuaj no ces muaj dab tsi ces hais kiag xwb. Kuv nco koj es kuv hnia koj ib pas yom. Koj nco kuv thiab? Nco ces hnia xwb tiag.